zaczynają się osiedlać przedstawiciele innych krajów. I tak do dnia dzisiejszego jest, że to jest dzielnica bardzo urzędowa. Ambasady, konsulaty, wszelkiego rodzaju ministerstwa są na małej stronie tutaj przed nami. W centralnym punkcie na rynku malostrańskim jest najpiękniejszy barokowy obiekt z Pragi, kościół Świętego Mikołaja z tą zieloną kopułą. Kościół, który został wybudowany w latach 1704-60 przez ojca i syna Wiesenhoferu. Za kościołem, równiutko za kościołem, właściwie zasłonięty jest most Karola, którędy będziemy przechodzić. Za mostem Karola zaraz